السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لآخر حصة شنا الإكزارسيس، وفي هاد الإكزارسيس هذا خرجنا تقريبا ربع ديال لي كيستيون، وبقى لينا لا كيستيون نيميرو 5. يعني على بركة الله غنحاولو نكملو لا سوليسيون ديكزارسيس. ألوغ لا كيستيون نيميرو 5 كتقول كالكيلي لا ريزيستونس R4 أفان دو VS2 إيكال آ 2 V. إذا هذا شرط أساسي بأن الـ VS2 إيكال 2 V. نعرف بأن أفيك لو غان أون تونسيون إيكال VS سير V1. وفي الحالة VS ديالنا بالنسبة للإكزارسيس هي الـ VS2 ديال آخر أمبليفيكاتور، لأن لو مونتاج ديالنا كيتكون من جوج ديال لي زامبليفيكاتور أوبيراسيونيل AOP1 et AOP2. Alors, AV est égal VS2 sur V1. Attends, on a un machin de VS2 est égal juge VE. Et donc, juge VE, là, VE, il va être à la parenthèse de VE. On va prendre VN le gain en tension. AV est égal à 2. Et donc, on va prendre VN le gain en tension. AV est égal à 2. On va aller remplacer pêche hein, l'expression à l'aura, nous avons dit que AV est égal à 1 plus R4 sur R3 fois R2 sur R1 plus R. Alors, il est dans la détermination de la résistance R4. Donc, AV est égal à 1 plus R4 sur R3 fois R2 sur R1 plus R2. حاولت أنني نعوض R1 و R2 بفالور ديالهم انطلاقا من لي دوني. ألوغ في الحالة لا ريزيستونس R2 إيكال 20، لا ريزيستونس R1 إيكال 10 كيلو أوم، إي لا ريزيستونس R2 إيكال 20 كيلو أوم. إذا نحاول أنني نختار التنين مباشرة أننا حصلنا على الإكسبريسيون اللي كتساوي جوج سيغ جوج سيغ 3، لأن على أن هناك واحد 10 وعلى أن هناك واحد 10 ونختلفوا بين ديك 10 ونعطينا جوج على 3. إذا عوضت أبي بالقيمة ديالو، أبي القيمة كيساوي جوج، وعوضت هاد الإكسبريسيون هادي القيمة ديالي اللي هي جوج على 3، إذا بقات عندنا 1 بليس R4 سيغ R3 فوا 2 سيغ 3. دونك إذا هنايا بقات فاريان واحد اللي هو لا ريزيستونس R4. La résistance R4, qui est une variable unique à la donnée. Donc, la résistance R3 est égale à 1100 kΩ. Donc, 1 plus R4 sur R3 est égal à 2 fois 3 sur 2. 13 de 2 moins 2 est égal à 3. Donc, R4 sur R3 est égal à 3 moins 1 est égal à 2. Donc, R4 est égal à 2 fois R3. R3 est égal à 100 kΩ, donc la valeur de la résistance R4 est égale à 200 kΩ. Vous faites alors un boulot de la solution de la question numéro 5. La résistance R4 est égale à 200 kΩ. Et merci. Et dans la carrière, nous faisons un autre exercice. À la partie. Alors, l'exercice numéro 3. Alors, là, on va voir la solution de l'exercice numéro 3. Alors, on va voir exercice numéro 3. Pour le montage non inverseur avec boucle de contre-réaction complexe, déterminer la tension IR1 et le courant IR1. La tension IR2 et la tension IR3 et le courant IR3 et la tension IR4 et le courant IR4, puis la tension de la sortie VS et le gain en tension. Soit le montage suivant. Il est né le ministre de la contre-réaction. D'abord, la contre-réaction que tu connais, mais bien la sortie et l'entrée inverseuse, qu'est-ce que tu as là? Une résistance. Ou le montage suiveur, qu'est-ce qu'on a là?
تيكون عندنا واحد الفي و بيان كونديكتور. اذا انتهى الاكزرسيس هذا لا كونتر رياكسيون. عندنا كونتر رياكسيون كومبلكس. كيفاش كومبلكس؟ يعني عندها فيها بليزيوغ ريزيستانس. من لا ريزيستانس R1 R2 R3 و لا ريزيستانس R4. بالنسبة لهاد التلاتة ديال لي ريزيستانس راه عندهم ميم فالور، يعني راهم ايدونتيك ايديغال 10 كيلو اوم. بوغ لا ريزيستانس R ايديغال 20 كيلو اوم. لا تونسيون VE تقريبا كتساوي 1 فولت. 1 فولت في VE. ناخذ المقطع. لا تونسيون VE ايديغال 1 فولت. على بركتي قبل ما نبدا ليكزارسيس، اول حاجه نبوزي لي فلاش دي كورون اي لي فلاش دي طونسيون. على بركتي الله. عندنا لا تونسيون VE لا تونسيون دونتري. غادي نديو واحد لو كورون، هاد لو كورون هذا نسميه لو كورون اي. هاد لو كورون اي غتبقى عندي واحد لا ديريفاسيون اي ديما. هذا بين لو كورون اي ار اللي غيترافيرسي لا ريزيستونس ار، لو كورون اي ار، وغادا بين لو كورون اي بليس. لو كورون اي بليس كلير. اذا في هاد الحالة سورتي غيخرج لو كورون دو لا سورتي. لو كورون دو لا سورتي اي اس اي ترافيرسي لا ريزيستونس ار 4 ونسميه لو كورون اي 4. لا شوت دو تونسيون دو لا ريزيستونس ار 4 فليش ديالها اوبوزي مع الفليش ديال لو كورون ونسميها لا تونسيون اي 4. عندنا هنايا واحد لو بوان دو ديريفاسيون غيديريف لو كورون اي 4 باش يعطينا لو كورون اي 2. وغيدير لي كذلك باش يعطيني لو كورون اي 3. لو كورون اي 3 غيترافيرسي لا ريزيستونس ار 3. لا شوت دو طونسيون غتكون ديال اوبوزي مع الفليش ديال لو كورون غنسميها لا طونسيون اي 3 ولا لا طونسيون اي ار 3. كذلك لا شوت دو طونسيون بالنسبة لا ريزيستونس ار 2 الفليش ديالها اوبوزي مع الفليش ديال لو كورون. دونك UR2 كذلك واحد لو بوان ديريفاسيون غيديريف لو كورون اي 2 غيعطينا لو كورون اي 1 وغيعطينا كذلك لو كورون اي موان غيترافيرسي لامبليفيكاتور. لا شيت دو طونسيون دو لا ريزيستونس ار 1 كيف ديال اوبوزي لا فليش le courant, c'est la tension IR. La différence de potentiel entre l'entrée non inverseuse et l'entrée inverseuse, il y a epsilon. Allez. À la barre qu'est-ce qu'il y a, l'exercice bien. Il est sur un déterminer la tension IR. La tension IR il y a la chute de tension de la résistance R1. Bien, je vais regarder la tension et je vais appliquer la loi de Maille. Quand je vais la loi de Maille, qui va acheter le bruit, je vais la masse, je vais le VE, je vais le amplificateur opérationnel, je vais le la masse. Je vais le VE, je vais le VE, je vais le Epsilon. وغتكون عندنا البوكل فيها لا ريزيستونس اي ار واحد. كاين واحد من هنايا لهنايا مباشرة لأن لا طونسيون اي ار في الحالة كتساوي في لا طونسيون اي ار كتساوي في ان كلير. إذا هنايا بور ديتيرميني لا طونسيون اي ار واحد اون ابليك لا لوا دي ماين. دونك دابخي لا لوا دي ماين d'après la loi du Maillard, il n'y a rien à faire.
il vous plaît, comme ça. La voie de sens positive. Donc, VL moins epsilon moins UR est égal à 0. Epsilon, ça arrive même que c'est le séphon, VL a atteint la contre-réaction, VL a atteint la contre-réaction complexe. Il y a de la contre-réaction, elle est là, elle est mise. Le régime linéaire, donc la tension UR est égale, que c'est VE, ou le VE que je cherche dans les données, que c'est VE, ou est-ce que je pense, on a terminé si j'ai dit VE. Alors, il est déjà la plus pratique le courant I1 ou bien le courant IR1. Le courant IR1 induit la résistance ou induit la chute de tension de la résistance. Donc, on va appliquer la loi Laronne. Et bien, d'après la loi Laronne, la tension UR1, qu'est-ce que c'est R1, le courant IR1. Elle est plus belle. يكافي بأن لو كورون إي آر واحد كيساوي لا طونسيون إي آر واحد سيغ آر واحد. إذن عندي مباشرة واحد أبليكاسيون لينيريك، دونك لا طونسيون إي آر واحد كتساوي كتساوي واحد واحد فولت، دونك لو كورون إي آر واحد كيساوي واحد فولت سيغ لا ريزيستانس R1, la résistance R1 qui est servie à 10 kilo ohm. Et de mon bas, j'arrive le courant IR1 qui est servie à 1 kilo ohm. Alors, le volt 1 kilo ohm qui est un milli, ampère. Donc, le courant I1 est égal à est égal à 0,1 milliampère. فهذا غادي نكون جاوبت على جزء من السؤال ديالنا اللي هو حددوا لا طونسيون في ار واحد اي لا طونسيون في ار جوج. اذا غنمشيو دابا مباشره باش نحددوا la tension IR2. La tension IR2. C'est-à-dire la tension IR2. Et donc, on va réfléchir par rapport à la loi de Maille, à dire la tension, mais, bien sûr, la résistance est IR2, comme on peut dire, ou bien sûr, la tension IR3, mais en neige. Et donc, fait là, la loi de Maille fait là, et ça. Donc, on va jouer une autre méthode. Elle est bien liée à l'ISFA, elle gagne un point de dérivation, qui est le courant I juge, qui dérive à capter le courant I moins ou capter le courant I1. Le courant I moins, car l'impédance d'entrée DLH de l'amplificateur envers à l'infini, le courant I moins le régime linéaire, donc le courant I moins est égal à 0. Le courant I2 est égal au courant I1. On fait appliquer la loi. On applique la loi d'Ohm. On fait la tension IR2. Il va nous dire que la tension IR2 est deux points d'interrogation. D'après la loi de la somme du courant entrant dans une main est égal à la somme du courant sortant. Donc, le courant, les courants entrants, on va changer le courant I2, et d'après la loi 2, le courant I2 égale le courant I1 plus le courant I-. I- égale à 0, donc le courant I2
est égal à le courant I1 au courant IA donc qui serait 0,1 milliampère. Donc, la tension UR2, d'après la loi d'Ohm, est égale à R2 fois le courant IR2. Application numérique, la tension UR2 est égale, la résistance R2 est égale, que j'ai une petite série. Voilà, maintenant on va se repasser là. C'est le sens de l'ouest. Et donc, est égal à l'ouest. L'ouest, bon, on attend les idées à l'aise. Alors, on va. Rajoute les deux attentions qui est R3. Et le courant qui est R3. Il détermine le de la tension IR3. Il détermine l'application de l'HALA. Il détermine l'application de la loi de Maille. Il dit la tension I1, Marufa. La tension I2, Marufa. Mais il détermine la tension I3. Vous faites la dernière boucle fermée. Donc, réellement, appliquez la loi de Maille vers le boucle pour déterminer la tension I3. Il détermine la loi de Maille. Alors, إذا غادي مباشرة لا طونسيون بي ار واحد بلس لا طونسيون بي ار 2 موان لا طونسيون بي ار 3 إيكال زيرو دونك لا طونسيون بي ار 3 إيكال بي ار واحد plus la tension UR2 est égale à 1 plus 1. La tension UR3 est égale à 2 volts. Comme ça, on va atteindre le résultat. Il est en train de faire la loi de Maille, la loi de Neuf ou la loi d'Ohm. Il est pour déterminer le courant qui IR3, on applique la loi d'Ohm, qui serait IR3 sur la résistance R3. Que serait IR3 est égal à 2 sur la résistance R3 est égal à 1. Donc, le courant IR3, qui serait 2,02 milliampères, et elle est en train de voter là, un kilo-ohm, le vote de kilo-ohm, qui est donné un milliampère, et vous savez, je vais vous donner une vidéo, de demander l'analyse du circuit à courant continu. Alors, réduction de la tension IR4 et le courant IR4. Bénissez la tension IR4. Qui a été le courant I3, a été le courant I2, il a été le courant I4. Donc, d'après la loi 2, j'en ai un d'après la loi de 2, Hasaba Anun Rabi, Hasaba Anun Al-Oqad, c'est la radiation du courant entrant dans une nœud est égale à la somme du courant sortant. Vous faites aller le courant I4 dans, pour rajouter le courant I2 et le courant I3 dans. I4 égale I2 plus I3. I2 est égal à 0,1 plus I3 est égal à 0,2. Donc,
le courant du 4 est égal à 0,3 milli. Il est en fer ou que David est pas ça. Il a juste d'après la loi d'homme, de la tension, UR4 est égal à R4 fois le courant UR4 est égal à cela, qui le prend. Maintenant, on va faire passer la cuillère. Alors, est égal à la cuillère qui est à vous. Ok. La tension IR4 est égale à 3 volts. UR4. Il est sûr que le soleil vient là, puis, car déterminer la tension VS. Il est sûr que le VS, n'est-ce pas, le montage. Il est sûr que le VS, il est sûr que la sortie, comme ça, jusqu'à la masse. La tension VS. Donc, il y a un trait de la tension VS, on applique la loi de Mouba-Jaratan, ou bien VS est égal à la tension IR3 plus la tension IR4. Et de Mouba-Jaratan, trait d'eau, la tension VS. D'après la loi de Mayer, VS moins UR4 moins UR3 est égal à 0. Donc VS est égal à UR3 plus UR4. La tension UR4 est égale à 3 volts. La tension UR3 est égale à 2 volts. Donc 2 plus 3 est égal à 5. C'est la tension. La tension VS est la loi de Carpentier. Alors, VS est égal à 5 volts. Et tu as tout le gain en tension. Le gain en tension AV. AV égale VS sur VL. VS est égal à 5 sur 1. Est égal à 5. Donc, AV est égal à 5. Vous faites être là, vous avez dans la solution d'exercice d'IMA. Alors, essayez de chauffer des exercices. Et puis, je vous remercie à l'aide de vous. Des exercices au tard. Et vous allez vous